Nuam ngei tuni takin ah Pasian hehpihna nakpi takin ah phat hi hang ei. Kum khat billet Topan hong tonpih hi zen ahi ve. Amen. Lungdam hiam aw guai? Kum khat ah ni 365 om kim lai sungah Topan nangma ni le nangma khate hong khangsak in ah, tuni in ah kum khat sunga, kum khat zong ci kei ni in ah, second khat, second nih sung bekah leitungah mi bangzah in ah hanmawh lam manawh cih pen i thei hi. Ci leng, hih ni 365 sunga Topa hong kepna pen bangzah tan lian hiam ci-a i ngaihsutsut, i gelgel, i lungngaihgaih ding lo ngal a dang om lo ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, nakpi takin ah nuam hang. In ah i gensa mah bangin ah hih kum khat sung a beisa sungin ah i theihkhak, i lawm i gualte hi zongin ah, i lamate hi zongin ah, ci mai ni in ah, hong paisan pawlkhat zong om khin hi. Hi phial mah ta se leh Topan nang le kei hong kemin hong ompih ahih manin, tuni ciang dong ahi a diakin ah Christmas, December kha 25 dong Topan hong tonpihna, hong ompihna lamdangte hangin ah nakpi takin ah Topa tungah i lungdam hi ci-in ah Topa tungah lungdam thu ko masa hi hang. Topa tungah khut beng masa dih dek guai. Amen, amen, amen. Nakpi takin ah nuam hi hang maw. In ah denteh, i hunte zong damin ah paito lai ding i hih manin ah, hunpi, hun dang i pai ma ci ni in ah, tuni in ah Pasian kammal lungngaihna hun sungah lut ding hi hang maw. Khai le tuni in ah a diakdiakin ah bang i theihsa le i zakzak bang om hiam cih leh, nakpi lungdamna thu ahi ve tuni i gen nop pen maw. Nakpi lungdamna thu gen nuam hi hang. Khai le Lai Siangtho sim masa ni. Luka a lian 2 a neu 10. Luka a lian 2 a neu 10. Hehpihna tawh na na en un. Luka a lian 2 a neu 10. Bang hang hiam na cih uh leh, mi khempeuh adingin nakpi nuamna thu note kong zasak hi. Tuni-in David khua-ah Topa Khazih ahi hong gumpa in note adingin a suak zo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Nakpi nuamna thu na ci mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih kammal lungngai ding hi hang. Nakpi nuamna, nakpi lungdamna ci mawk pen Lai Siangtho in ah bang hangin hih nakpi lungdamna ci mawk hiam? Bang hang hiam? Bang hiam a gen nop cih pen tuni-in ah ngaihsun ding hi hang. In ah hih lungdamna cih pen lungdamna leitungah tampi om hi. Puansilh nikte in lei bek ahi zongin ah, nek le dawn bek ahi zong, omna khawlna, inn thak lo thak ahi zongin ah, i neih ciang, i ngahkhak, i lei ciangin ah kilungdam phadiak hi. Ahi zongin tuate pen tomno khat lungdamna ahi ve. Tawntung lungdamna hi lo hi. Ahi zongin tuni-in ah hih nakpi nuamna thu cih mawk pen kua gen hi mawk a, kua tungah gen hi mawk a, bang hiam a deihna cih pen ngaihsut huai mahmah sa ing. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thu i gen ma-in ah i ngaihsut dingin ah Lai Siangtho sung tawm lut ding hi hang. A diakin ah hih Luka a lian 2 a neu 10na ah i et den a i simna ah kua tungah gen hiam cih leh tuucingte tungah a na gen pak ahi ve, a na gen ahi ve. Nakpi lungdamna thu note tungah hong tung ta hi. David khua-ah note hong gum ding pa hong suak khin ta hi cih pen a gen pen kua hiam cih leh vantung mite hi zen ahi ve. Vantung mite in ah nakpi takin ah vantung pan hong tuaksuk in ah kiko ziahziah hi. Amau i gen pen lungdamna thu, amau i hong bawl pen lungdamna thu, amau i hong puak pen lungdamna thu hi mawk ahi ve. Thu dang peuhmah om lo hi. Tua leh tua lungdamna in bang hiam cih tuni-in ah ngaihsun ding hi hang. Khai le, ute naute, tuni-in i ngaihsut dingin ah Lai Siangtho thuciam lui zong lai vantung mite mah kiko ngiat a lungdamna thu a na gen pawlkhat om mawk ahi ve. Khatna ah kua tungah na gen hiam cih leh Abraham te, Abraham le Sarah. Abraham i khualzin ah a pai laitakin ah a puanbuk panin a khuadakin ei ci a op leh vantung mite in hong pai maw hi. Lamdang sa lo e. Hih gam hih lei-ah hih ci bang mi thak om maw, khualzin gamvak om maw, lamdang sa, aman hong tel pah hi. Ei tote, hehpihna tawh kei nang lut un, hi pah hi. Hong sam hi. Hong sam in ah an hong vak in, nek le dawn hong pia in ah, hoihtakin ah hong vak khit tak ciangin tua vantung mite in bang na ci hiam cih leh, tu zawh a sawt lo kum khat, kha kua ci ding maw, in tua hun sungah Sarah in ah ta nei ding hi ci mawk hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah nakpi takin ah, Piancil a lian 18 sungah vantung mite le Abraham hong kihona pen Sarah in ah a puanbuk nung pan hong zak ciangin ah nui kheuhkheuh zezen ahi ve. Hih thu pen piang thei mah ding hiam? Hih thu pen hi thei mah ding hiam? Ko la teek kei ta, kum 100 bang hi kei ta, kum 90 bang hi kei ta, nau nei thei ding ko hiam? Ci-a vantung mi hong genna pen amau lamdang sa hi. Hong um thei lo hi, hong tel thei lo hi. Lau liang uh ahi ve. Ute naute, vantung mite i gen nangawn zong Abraham, siang gen leng Abraham pen upna khempeuh i pa a kici liang ahi ve. Tuate nupa nangawn in ah hong tel zo lo, hong um zo lo uh hi. Ahi zongin ah Pasian vantung mite in ah amaute a up, a up loh thupi sa loin, note in ah na up loh hangin Pasian in seplah nei ding hiam ci hi. Vantung mite in ah tua zawh kum khat ci ni in ah hong pai kik uh ciangin ah vantung mi, Sarah in ah ta hong nei takpi. Tua in ah Isaac cih pen Lai Siangtho sungah hong kimusak hi. Ute naute, Lai Siangtho Thuciam Lui ah a masa penpen, vantung mi a kilang mi tampite lakah a masa penpen hih Abraham te nupa tungah vantung mi hong kilang in ah, tua vantung mite in nau na nei ding hi, ta na nei ding hi. Amau zong ta zong lamen nawn lo, kum zong tam kei ta. Ahi hang vantung mi in ah piang ding hi, Pasian in seplah nei hiam? Hong nei takpi mah uh ahi ve. Ute naute, hih in maw, Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Topa Jesu a pian nadinga, Topa Jesu hong kipiankhiat nadinga Abraham, Isaac te Topa in ah thupha a na piak na hi mawk hi. Tua in ah i et ciangin ah Abraham panin ah David kumpi ciang pen khang 14 na hi in ah, David kumpipa hun panin ah Babylon ah sal a a tan dong pen khang 14. Babylon panin ah tua Topa Jesu hong suah hun dong pen khang 14 mah na hi in, khang 14, khang 14, khang 14. A block, a block in ah hong kikhen in ah, Pasian in ah Jesu hong piankhiat nadingin Abraham i suan le khak pan hong kipansak hi. Tua pen Pasian i vision hi, Pasian i geelna hi. Ahi hang Isaac te amau khang en lehang mihing ahi ve. Tuni in ah tua Isaac i khang pan ah hong pai suksuk Jesu dong ah mihingte i nuntakna le Jesu i dinmun, Jesu hong piankhiatna thu tuni in ah ngaihsun lehang a lamdanna tampi mu ding hi hang. Tua pen vantungmi in ah Abraham le Sarah tung a na gen thu hi. Nihna ah koi kimu leuleu hiam cih leh vantungmi mah hong kiko leuleu in ah Zechariah le Elizabeth tungah hong kilang hi. Tua pen hih tengah Mate a lian 1 sungah kimu ding hi. Siampi Zechariah le a zi Elizabeth te zong kum a cing khin a val zazen ta, a teek kei ta, ta nangawn a nei thei nawn lo ding dinmun ahi ve. Amau zong lamen nawn lo, ta zong nei nawn kei nu ngei a ci a a ngaihsun khin uh ahi ve. Ahi zongin Pasian in amau tungah na lamdang khat sem nuam ahih manin ah tomin gen lehang Zekhariah, Pasian i siampipa tungah note in ah no nupa in a sawt loin ta na nei ding uh hi. Amau zong den in ah Abraham le Sarah te mah in um thei lo. Aw, piang thei mah ding hiam? Ko teek kei ta ung, ka sung panin ah ta piang thei nawn lo ding hi, a ci a um maw hi ve. A hiang hih Lai Siangtho sungah en lehang vantung mi in bang na ci hiam cih leh, Pasian in seplah nei ahi hiam, ci leuleu hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ute naute, mihingte lam panin ah piang thei nawn ken ci ei, ka ci ka sa gawm mang ta ei. Ka ci ka sa sungah tua nau theih nading, nau neih theih nading bangmah om nawn kei ei. Ka sepsep a bangbangah piang nawn kei ei. Ka gelgel ang bangmah piang nawn kei ei, i ci phial zongin Pasian lam panin hih theih lohna a nei lo Pasian, a hih theih Pasian ahihna hih tengah hih dinmunah Topa'n hong lak kik hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua in ah tuni in ah Abraham le Isaac tungah a piang thei lo ding a piangsak Pasian hi a, tuate tung panin ah leitungah gumpa ahi Jesu hong piankhiat nadingin bulpi hong kipansak hi. Tua zah khat mah in ah nihna ah Zekhariah le Elizabeth te tung panin ah bang hong piang hiam cih leh, hiah ngaihsut ding hi hang. Zekhariah in ah vantungmi cih um lo ahih manin ah, na pau thei kei ding hi, na kam awk ding hi, ci mawk hi ve. A pau awk kiuhkeuh hi. Tang thei lo hi. A khut bek lak hi. Ute naute, Pasian i cih bangbang, Lai Siangtho i a cihna, a cih bangbang, Amen i cih ding Topa i deih hi. Cih lo a i nial teh Topa lungdam lo ahihna hih tengah Topa in hong musak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi in ah a tomin gen lehang Zekhariah le Elizabeth piang thei nawn lo ding. Senpi nawn kei ve ung aw, ko ta zong neih theih nading ka ci ka sa om nawn kei ve. Topa in sem thei lua hi cih kammal tung kei napi-in mihing lam panin a ci en i en lua mahmah uh ahih manin Topa lungdam lo hi. Ahi zongin ah Topa in a hun tun ciangin nau pia in, tua nau min bang hiam cih leh Tuiphumpa Johan hong piang mawk hi. Tuiphumpa Johan. Tua Tuiphumpa Johan lehang hih tengah Lai Siangtho tampi mu ding hi hang. Aman bang na ci hiam cih leh Tuiphumpa Johan hong pian khit takteh aman ka nungah hong paipa, ka nungah hong pai lai dingpa, ka nungah hong piangpa i khedap khau a sut ding zong ka kilawm kei hi. Hi ta hi ve. Kei in ah tuapa mai-ah a thugen dingpa hi ngei. Tuapa mai-ah vantung gam hong nai zo hi cih thu a gen dingpa hi ngei. A genpa hi ngei ci-a amah mah in hong kipulak hi. Tua in ah Topa Jesu hong pai ma a mai-ah Jesu thupina, Jesu hoihna, Jesu i sep ding, Jesu i amah i tabaw tabau ah amah i sep dan ding teng khempeuh a thu a billet in ah a pulak a genkhiak kua hiam cih leh John the Baptist, Johan, Tuiphumpa Johan hang ahi ve. Tuiphumpa Johan hang hi. Tua Tuiphumpa Johan in ah kei in ah lam a sialsak bek pa hi ngei. Mualtungte tamsak dingin ah, a komte phongto dingin leidimsak ding. A cihnopna, mizawng, mi gina lote phongto ding a, mi kisangsakte, mi kiphasakte, mi kiliansakte kikaisuk ding a, a vekpi in ah Jesu hangin, ka nungpa hong paipa tua Jesu hangin tuate khempeuh liangko hong kikim ding hi cih thu John the Baptist in Jesu hong pian ma a man tua teng na na gengen ta hi ve. Na na pulaklak ta hi. Tua in ah hih Isaac i, Abraham te i dinmun le Tuiphumpa Johan te i dinmun i et teh hiang hiang, Jesu tawh a kizopna vive, a kizopna vive hih tengah hong lak hi. Amau a nu le pa tungah zong vantungmi mah in thu na na gen hi. Na na pulak hi. A pulak zah man amau zong na na um tuan lo mawk hi. Ahi zongin Pasian no um lo le teh piang ken ci na ci loin a gen bangin, a sep ding bangin Topa na na sem ahi ve. Bang hiam cih leh Topan ngimna nei ven. Topan ngimna nei ven. Tuate hangin ni khat ni ciang hong pai ding Jesu, ama i sep ding teng khempeuh tuiphumpa Johan in hong na gengen na hi kei. Hong na pulaklak na hi kei. Khat le koi ute naute hih thu en leng, tua hi leh tua tuiphumpa i a gengen pa kua hi mawk ding a, bang hi mawk hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Aman a paipaina ah, an takpi zong ne lo, tui takpi zong dawn lo, gilkial dangtak a om bangbang, khuaizu, gamlakah mite in ah ne na theih het lo hi phial mah ta se leh, gamkawm lakah mun ci tengah ka nungah hong paipa thupi lua mahmah hi. A khedap khau sawt sut ding ka zong na kilawm loh lua hi. Cihte kei nungah hong pai ding pa pen kumpipa hi. Mi thupipa hi. Vantung gam amah hi. A na genna amah hi mawk hi ve. Tua in ute naute, tuni in ah i ngaihsut dingin ah tua a na gengen pa pen tuni in ah i tut phiupheu a, nakpi lungdamna thu ahi ci-a i gengen pa pen tuiphumpa Johan in a na gen pa hi ve. Ka nungah hong pai ding pa pen i cihcih tua tuni in ah i biakbiak pa hi ve. Hih thu ngaihsun ding ute naute. Luka a lian 1 a neu 30na ah en lehang, vantungmi in Mary aw lau kei in ci ta hi ve. Vantungmi in ah Mary tungah hong kilang leuleu hi. Den in ah, Abraham-te, Zechariah-te mah amau na na lau uh ahi ve. Bang hiam cih leh vantungmi cih mawk pen mi mawkmawk hi lo hi. Mi thupi hi. Cikmah zong a muh ngei khol lo zong thei kha ding hi. Tua thu hong muh za kha nak lau lua, thupi sa lua, lingliang zawzen uh ahi ve. Tua leh bangci, nang in Pasian maipha na ngah zo hi. Nang in Pasian maipha na ngah zo hi. Gai-in tapa na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. Tua ta in milian hi ding a, Sangbel Pasian Tapa kici ding hi. A pa David tokhom Pasian in a pia ding a, amah in Jakob suante a tawntungin a uk ding a, ama gam in a bei ngei kei ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tun kua tung hong tung ta hiam cih leh Jesu tungah hong tung ta hi. Vantungmi in ah nauhsong a tawpna a thugenna pen Mary le Martha-te tungah hong hi ta hi. Mary pen mi siangtho, nungak siangtho hi. In ah, den a gen mah bang amaute, Abraham-te tungah a tun mah bangin Mary le Martha-te tungah vantungmi hong kilangin, den a thu teng khempeuh amaute in a bil dimin za uh hi. Lau uh hi, pata uh hi. Hih thu bang hi ding hiam cin lunghimawh uh hi. Vantungmi in ah thu tampi, thu tampi na na gen hi. Tuate i theihsa hi ci ni in ah. A tawpna Mary in bang na ci hiam cih leh, Mary in, Pasian sila numei ka hi hi. Nangma thu bangin kei tungah hong piang ta hen. Amen. Huan khan lian hi. Vantungmi cih tampi om hi. A tawpna, Mary nangawn kei hi thei kei ve ning aw. Kei bangmah man kei ve ning aw. Ahi hang vantung in ama tungah ciaptehna pia khin ta ahih manin ah, Mary a tawpna lungdam takin ah, lungsiangtho takin ah, vantungmi Pasian cih bangbang aman hong sang thei ta, hong sang thei. Lungdam takin hong sang hi. Ute naute, tuni in ah i ngaihsut dingin ah, Johan, Isaac, a tawpna ah Johan suahna zong tampi za khin hi hang. Zechariah, Elizabeth. Tuni in ah tua Jesu hong suah takteh bang thu hong om hiam cih leh, nakpi lungdamna i cihcih pen hih na hi mawk ahi ve. Khatna, kuate lungdam hiam cih leh vantungmite lungdam ahi ve. Amen. Luka a lian 2na sung en lehang, vantungmite lungdam phadiak uh hi. Hih thu gen ding pen lawm mahmah uh ahi ve. Den a i cih mah bangin ah, tuucingte, zan a om laitaka vantungmi nakpi taka hong kilangin bang hi lai hiam cih leh a neu 13na vantungmi tawh vantung galkap tampite in thakhat thu in hong kikhawm uh a, hi zenzen ahi ve. A vantungmi khat bek hong pai hi zenzen loin vantung galkap honpi khat hong tuaksuk dan ahi ve. Halleluiah. Na sia lo dih ven. Vantungah lum zuazua mai ding ahi ve. A za thei leng mawtaw galkap honpi banga i khami tawh mu thei leng na sia lo dingin vantungah galkap vantung van galkap bangci dia vanmite i a nasia dan a lom a lom a a pai muaimuai dan khong i mitah mu thei hi leng tua ni peuhmah pen na sia lo ding ahi ve. Na sia mahmah ding ahi ve. Van a sang bel dah Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Ci lian uh ahi ve. Halleluiah. Tua hamphatna pen cikmah hunah om ngei nawn lo, om lo, a om ngei nawn lo ding tua hamphatna, tua thupha, tua lungdamna, tua nopna thu vantung mite in hong pulak ahi ve. Bang cih leh vantung mite in tel lua hi ven. Vantung mite in tel lua hi ven. Dena i gente a mai-ah a pai teng bek thu hi dah. Siang gen leng ute naute. Tuni-in Jesu suah lungdam pawi, nau suah pawi a bawl hi zen hi ve. Birthday a nei hi ve. Birthday nei cih pen misi birthday cih bang kibawl thei lo ahi ve. Ahi na, kibawl ngei lo ahi ve. Tua hi ciangah Jesu pen birthday nei, i Topa Jesu pen si lo hi cih hong approve nai mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa si lo ahi ve. Khai le guai, dena na ngaihsun kik lehang Isaac te, Abraham suan pana Isaac khang 14, khang 14, khang 14, Jesu dong. Mi tawm mahmah lo hi khang. Tuate si khin uh ahi ve. A iang tuate birthday i bawl na? Bawl lo, bawl lo hi. Khai le, tua mah bangin ah, tuni-ah vantung mi in ah, Zechariah le Elizabeth tungah a gen, tapa na nei ding hi ci. Tua a tapa Tuiphumpa Johan zong hong piang mai, hong gol mai. Pasian thu nakpi takin hong gen ei, hong si ahi ve. A iang tua pa in a birthday nei na? Nei lo hi ve. Bang hang? Amah si. Thokik lo. Tuni-in ah tuate i et ciangin, tuni-in ah i bawl i pawipi in ah mihingte tungah mihingpa, na khempeuhte tungah thuneipa, a sih hangin a thokikpa, na khempeuh a ukpa, ama khut sungah na khempeuh a koih Pasian ahihna hih tengah hong musak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Vantung mite lungdam mahmah hi. Khatna vantung mite lungdam hi. Nihna, tuucingte lungdam ahi ve. Tuucingte nak lungdam mahmah hi. Tua leh vantung mi in ah, ei, gumpa hong suak zo hi ei, Bethlehem khua ah. Tua leh tuucingte in, tua naungek koici theih mawk ding ko hiam? Bangci pai mawk ding ko hiam? Cih takteh vantung mi in, tua maw, Bethlehem cih pen ei lam bang hi leh inn 20, inn 30 khawng hi kha lel ding hi ve. Nak tel hak het lo ding hi ve. Mi khempeuh i theih dingin gen hak het lo ding, GPS zong a kisam lo. Hi zen ahi ve. In, tua tengah pai unla, bawngbuk sungah naungek khat na kisial ding a, tua pen maw, na kitun liplep zenzen ding hi, hi ta hi ve. Tua ciangah vantung mi in ah a kicing takin ah information pia hi. Leisa kicing takin pia hi. Tua a piak lian mah in ah tuucingte zong hong tai pah lian, lungdamna hong tai. Hong pai uh leh bawngbuk khat mu in, tua sungah hong lut leh a cih bang tektek kha naungek na kisial liplep, na kisial liplep. Lungdam lua, lungdam lua. A tua thu tang khempeuh Mary le Martha te kiangah na na gen. Ko maw, vantung mi in a tua na tua na hong gen hi ve in. Hong cih bang lian tektek a kong pai uh la maw, hi lian zen ei, hi lian zen ei. Amau la lungdam. Mary le Martha te lungdam. Tua ahih man ute naute, kua lungdam hiam? Tuucingte lungdam hi mawk hi. Tuucingte kua, gamlakah kuama theih loh, kuama i theih loh, a niam pen dinmun ci leng zong sia lo ding hi hang. Maw, a niam pen dinmun a om khiukheu, a tuute, a keelte cing a, a tuate a ding van lunghimawh a, thudang ladang peuhmah ngaihsun lo a, a tua teng tawh, sun tawh zan tawh a hun bei den kei tuucingte hi ve. Thumna bang hiam cih leh mipilte hi. Hih mipilte in ah vantung in takte aksi a lamdang mahmah khat hong mu in, tua aksi ei guai ute nau, hih peuhmah kumpi thak khat a piang ding hi. Hong tel pah leh tuate kua hiam cih leh mipilte hi ve. Ei bang kipilsak mahmah hang a, tua nakpi tak en leng tel lo lai ding ve. Tua khawng uh aksi na gol ngel ve mite, zeza leng ve i cih ding lo ngah dang om lo ve. A hiang mah ei ciat pah lian a, ei hua aksi pen thudang mahmah hi, tua mahmah hi, cikmah i muh ngei lo khat hi, tel pah lian uh hi ve. Mipil i cih tua hi ve. Tua bang ci, amau, aw, hih pen kumpi thak khat om ding hi mawk hi. Hih aksi paipaina pai ni, hih pah lian. Kizo pah lian. Tua leh aksi paipaina a tomin gen leng hong paipai a tawpna Topa Jesu a suahna mun tek hong khawl liuleu ahi ve. Pai nawn kei mawk ve i aksi. Tel lua. En la bukno khat kumpi suak ding ci ci, hih bukno om ci ci ding, hih thei mah ding hiam? Ngaihsutna tampi om kha ding. Ahi zongin hong lut takteh, naungek khat na kisial liplep, na kitun liplep, aw, i kumpi thak ding i ci, hih pa hi mawk lo maw, lungdam mah siang ei. Ngak lungdam lua i mawk. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mipilte naw zong lungdam hi. Tua bang ci, amau a nei uh, a van puak uh, a letsongte uh hong tawi pah lihlit in, ya, tua naungek hong pia uh ahi ve. Hih naungek pen maw, naungek mawkmawk hi kei ei. Mi thupi hi ei, kumpi ding pa hi ei. Khat in a kham hong puak hong pia hi. Tua kham in bang a genna hiam cih leh, kumpi ding pa ahihna hi tengah hong lak hi. Hih naungek maw, ni khat ni teh kumpi ding hi. Mi thupi ding pa hi. Hong lahna hi. Tuni in ah ute naute, tuni in ah letsong tampi koih zihziah hi hang. Hih letsongte en lehang, i Topa letsong in hong kipiakna, hong lahna hi zen ahi ve. Halleluiah. A mawkna kipia hi lo hi hang. A kipheng piak hi lo hi hang. I Topa Jesu amah mah letsong bangin ei diat hong kipia hi. Tuni letsongte en lehang, letsong i cih ziau hang, a leite, ua, gamlak va pai in ah, sum bangzah hiam khat va bei phot zawzen in, tua khit takteh ei a ding a free a hong kikoih hi zen ahi ve. Letsong i cih hang a free lo ahi maw. Khat in a na piak kul ahi ve. Khat in a na sep kul ahi ve. Khat in hun a na bei kul ahi ve. Khat in a bangtan hiam maw khat gel, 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 gel a, bangtan lei ci a na gel, gel a, sum bangzah a na lei ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah hih gupkhiatna, gumpa i cih hih gupkhiatna pen a pheng, a free a hong kipia i cih zenzen hang, amah man nei hi. Man nei hi. Tua man pen maw, a kigen zo lo man hi mawk ahi ve. Tuni in ah hiah en lehang, tua mi siangtho, mipil, mi thumte, khat in ah kham hong pia hi. Khat in ah paknamtui hong pia leuleu. Tua paknamtui bang, amah maw, thupi lua mahmah ding hi. Namtui zah khat mite in hong it ding hi. Mite in thupha hi ding hi. Mite in ah na lamdang tampi hong bawl ding hi. Tua hi mawk hi. Khat hong pai leuleu in ah, tua thumte lak khat hong pai leu. Myrrh paknamtui hong pia leuleu hi. Hih in bang a khiatna hiam cih leh, aw, hih kumpipa maw, ni khat ni ciangin ah mite a dingin ah satgawpna thuak ding hi. Velgawpna thuak ding hi. Ni khat ni ciang amah mah a ciasan hong thuak ding hi. Amah mah hong kithat mai ding hi, cih tua limlakna na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Tua teng thum pen Pasian tua teng kei bang gelkholhsakna na koih, mipilte tua teng hong pia uh hi. Tua tektek mah lian, tuni-in i Topa tua hi lian zen hi vaw. Halleluiah. Amah kumpi hi. Ei a dingin ah paknamtu hi hi. Ei a dingin ah a nuntakna mite in satgawp velgawpin a tawpna singlamteh tungah khaito uh hi. Tua a kha mahmah tui kha mite in pia lai hi. Tua zah dongin i Topa thuakna Mara na hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, mipil thumte na lungdam hi. A tawpna kua na lungdam hiam cih leh Mary le Martha te nakpi takin ah lungdam uh hi. A ta mel a muh ciangin lungdam lua mahmah hi. Tua a suah ma a thuzakte le a tuahkhak thute hangin gim mahmah, tawl mahmah, suktai totai kei mah hi. Maw taw. Herod kumpipa in ah tua naungek suak kei munah mun hong la ding, kumpi suak kei cih hong zak takteh kum 2 nuaisiah hong that uh hi. Tua zah dongah amaute nuntakna pen kigak mahmah, nak lauhuai mahmah. Bangci banga nuntakna koici om ding cih taikhiat nading mun nangawn zong a hun mahmah zong kigak mahmah kawmkalah Topa vantungmi mah in ah Joseph tungah zanin a mangin na kihilhin, ei, Joseph aw, tu-in ah na hun uh tung leuleu ei. Naungek a nu tawh manlang takin tu zanin paikhia vo. Egypt gam lamah tai vo. A zan a zanah amau hong tai uh hi. I Topa maw, a hun lap Pasian hi. Na nuntakna, i nuntakna thu khat peuhpeuh haksatna om leh zong suahtak nading lampi a hong honsak thei veve i Topa ahihna hi tengah Topa in hong lak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih Joseph te in ah ei bangci tai nawn ding, i kim i pam ah i mel theih lam lo a, mawtaw khat la nei lo nga, tu-in ah kumpipa hi ci bang vaihawm kei mawk a, ei bangci nuntak ding, ka zi tawh ka ta tawh lunghimawh kha ding hi. Amah zong bangci ding cih a cian aih mahmah ding. Vantungmi in gen hi ciatin paikhia ta vo, hun ta hi. A cih hun hun a hong paikhiat takteh bangmah buaina haksatna zong om lo. Lungdam takin ah hong paikhia. Egypt gamah bangtan hiam ban hong om uh hi. Ute naute, i gen nop in ah tua gumpa hi tapa hong suah takteh mi tampi lungdam hi, mi tampi lungdam hi. Mary le Martha nak lungdam lua kisa. Topa min phat uh hi. Topa min phat uh hi. A tawpna kua lungdam hiam? Tuni-in ah a tawpna a lungdam theite pen mi thupite hi ve, mi hampate hi ve. Kua hiam cih leh tuni-in ah nang le kei hi ve. Halleluiah. Nang le kei taktak hi hang. A lian mahmah lungdamna i cih in hih hi mawk hi. A ban a ban a mi tampi tak a lungsim sukha bek hi lo, lungdam lua mahmah. Tuni ciang dong a kiphat ngekngek, van a sang belna Pasian minthang ta, leitung a deih mite tawh nopna om ta, a kigen ziahziah, a kipulak ziahziah, Pasian hong gupkhiatna thu, Pasian leitungah hong tuahna thu, hong paina thu nak thupi lua ei. Hih zahta a lian lungdamna koi a om ding hiam? Hi mawk hi. Tua in tua tapa leitungah hong kumsak in, tua in bang suahtakna hong pia ding hi mawk hi. Bang suahtakna? Sihna pan suahtakna, kihencitna pan suahtakna, lunglen khuangaihna pan suahtakna, dawimangpa hencitna pan suahtakna khempeuh hong pia dingin amah leitungah hong pai ahih manin tua zah a lungdamna leitungah om lo hi ci Lai Siangtho in hong pulakna tua hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahi ve ute naute. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci, Tapa in hong suahtasak leh suaktate taktak na hi zo hi. Amen. Topa in suahtakna hong pia leh suaktate taktak. A suakta mawkmawk hi, a suaktate taktak hi ta hi uh ci. Tua lungdamna taktak a ngah hi ta hi ci. Topa in hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i ngaihsut dingin ah hih Johan a lian 1 a neu 29na bang en leng, Johan in ah, aw, en ni ve ua, aw, tua hong paipa maw, leitung mi khempeuhte mawhna a puakhia ding pa hi mawk lo maw? Tua ciang leitung mite mawhna a puakhia pa, suahtakna a pia pa, amah in ah mi khempeuhte mawhna pan gumkhia ding ahih manin ah ama min in Jesu na phawk ding uh hi. A ban a ban a tua lungdamna lianpipa ahi Jesu leitungah hong suah takteh tua lungdamna in ah mi khempeuh suahtakna a pia ding a hong suak ahihna hih tengah hong gen, Lai Siangtho hong pulak hi. Tua zah lungdamna, pumpi suahtakna bek, kha suahtakna mahmah hong pia i biak Pasian hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Hebru a lian 2 a neu 3-na ah tua Topa i hong piak, Tapa i hong piak tua suahtakna, Tapa i hong piak tua lungdamna, tua Tapa i hong piak gupkhiatna, tua gupkhiatna pen maw, gupkhiatna mawkmawk in a lian mahmah gupkhiatna mah na ci zel ahi ve. Tunin a lian mahmah lungdamna, tunin a lian mahmah gupkhiatna na na ci. Tua ahih manin hih a lian mahmah gupkhiatna thudon loin om lecin ci ta hi ve. Pasian hehna tawh, Pasian i thukhenna tawh koici bangin ah kipelh thei ding na hi hiam? Hong ci ta hi. Hebru a lian 2 a neu 3-na ah. Tua manin i Topa hih lungdamna, hih hehpihna, Pasian hong itna hih hunpi sungah nang le kei i innkuan sungah, i lawm i gual sungah, i tate, i nu i pa, i meltheih i tanau sungah hih a lian mahmah gupkhiatna, hih a lian mahmah lungdamna innkuan sungah hong tung nai lo, a thei nai lo, a sang kha nai lo i om khak leh tuni-in ah ngaihsun ding hi hang, ute naute. Amah gupkhiatna hong pia pa bek hi kei. Amah maw, ni khat ni teh hong pai kik ding pa. I lamet penpen le i lamet khempeuh a lian pen ahi i Topa, amah lametna, i lamet hi a lian pen pa i Topa na hi hi. Johan a lian 14 sungah kei in ah note a dingin ah mun bawlin ka pai ding a ci ahi ve. A neu 2, 3-na en leng, note om nading mun bawl khol dingin ka pai ding hi. Pai-in na om nading uh ka bawl leh no kiangah kong pai kik ding a, ka om nading mun, ka omna munah na om nading ka hong la kik ding hi, Topa in ci hi. Tua ahih manin i Topa in eite hong nusia lo hi. Hong tamasak lo hi. Hong maizumsak ngei lo ding i Topa hi mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna ah, kum tampi kei a ding hun om lai ei. Kei kum tampi nungta lai ning hi, ci kha ken. Mihaipa aw, tu zatin na nuntakna kilakhia leh nang na nuntakna, na inn na lote bangin mang nawn ding na hiam? Topa in tuni-in hong hopih hi. Hong hopih hi. Ngaihsut huai hi, ute naute. I nuntakna hihte ei khut sungah om lo hi. Ut hun hunah a ciah thei, a pai thei hi. Pasian hehpihna tawh hih a lian mahmah lungdamna, a lian mahmah gupkhiatna tuni-in a nang le kei in ah za thei lai hi hang. Sang thei lai hi hang. Nuntakpih thei lai hi hang. A yang hih hunte bangtan pai ding kigen thei lo hi. Ute naute, tuni-in ngaihsun ni. Tuni-in ngaihsun ni. Khatna i ngaihsut dingah Topa in nang tungah a lian mahmah lungdamna hong piak pen lungdam takah na san theih a, na nuntakpih theih pen khatna Topa tung lungdam thu ko in. Hih pen sum tawh a kilei zo lo thu khat hi. Nihna ah na deihsak mahmah hang na nu na pa na sanggamte aana tawh kipia thei lo ciatciat ahi ve. Aana tawh kisawl thei lo, aana tawh kipia thei lo. A yang tuni-in ah nangmah mah in aana tawh a kipia thei lo, a kisem thei lo, a kila thei lo, sum tawh kilei thei lo, hih a lian mahmah lungdamna, a lian mahmah gupkhiatna i ngah khak, i neih khak pen suang manpha sangin a manpha zaw hamphatna lianpi eite in a ngah kha hi mawk hi hang. Lungdam thu ko ding hi hang. Tuate a banah Topa in tu ciang tonpih hi. Ina i gen mah bangin ah kum khat bil let sung Topa in hong kepna, hong ompihna nakpi takin a lungdam thu i ko ding. Tua in ah i pawlpi sungah Topa in hong makaih hi. I innkuan sungah hong makaih hi. Mimal i nuntakna Topa in hong makaih hi. Thupha tampi gen ding, pulak tampi nei i hih manin ah, ute naute, i vekpi in ah dingto peuhmah dih ni. Tuni mahmah in ah nang kum khat sung tawntung Topa hong kepna ngaihsun in. Tawm mahmah lo hi. Tawm mahmah lo hi.